Kün şerfiñiz hayırlı olsun! Bugün Qırım işğaliniñ 1001-nci künü, bu saatqa böyle haberlernen tanış etmege azırmız. FSB, Qırımda sanki dersiñ daa bir ukrain diversantı yaqalanğanını bildirdi. Mahkeme Ali Asanovnı ev apsine çıqarmağa red etti. K sojaleniyu, Teessüf ki, er vaqıt olğanı kibi, prokuror qarşı çıqtı. Qırımğa Türkiye siyasetçileri ve iş adamları keldi. Prezidentimiz qırımtatarlarnı aqlağan qararını köstermege isteyik. Qırımda FSB sanki dersiñ daa bir ukrain istihbaratçısı, razvedçigini, elge keçirgen. RIA Novosti tarqatqan malümatqa köre, yaqalanğan Qaradeñiz flotunıñ sabıq ekinci rang kapitanı Leonid Parhomenko. Onı taa noyabrniñ 22-sinde yaqalağanlar, lâkin malümat tek bugün peyda olğandır. Parhomenko Ukraina menfaatına Qırımda yerleşken Qaradeñiz flotunen bağlı gizli malümat toplamaqta şeklene. Bu ay Qırımda FSB hadimleri aynı qabaatlanuvnen dörtünci Ukraina vatandaşını yaqalağanları bellidir. Daa eki qırımtatar mabusını aqıl hastahanesine keçirgenler. Advokat Emil Kurbedinov bildirgenine köre, gece Hizb ut-Tahrir işinde qabaatlanğan Refat Alimov ve Arsen Ceparovnı taqiqat izolâtorından aqıl hastahanesine alıp ketkenler. Olarğa nisbeten mecburiy psihiatrik ekspertiza keçirecekler. Belli olğanı kibi, Ceparov bir qaç kün evelsi ameliyattan keçken edi. Narkoz tesiri devamında onı kene de SİZOğa qaytarğan ediler. Bir aftadan berli Muslim Aliyev de aqıl hastahanesinde tutulmaqta. Ondan evel, aman-aman bir ay devamında şu hastahanede Meclis reisiniñ muavini İlmi Ümerovğa nisbeten psihiatrik ekspertiza keçirgen ediler. Meclis toplaşuvında iştirak etkeni içün 750 ruble para cezasını Meclis azası Mustafa Mauşevğa belgilediler. Böyle qararnı tünevin işğal olunğan Qırımnıñ Bağçasaray rayon mahkemesi çıqarğan. Söz sentâbrniñ 22-sinde İlmi Ümerovnıñ evinde ötkerilgen toplaşuv aqqında kete. Bu toplaşuv boyunca endi onğa yaqın Meclis azasına nisbeten para cezaları belgilendi. Mustafa Mauşev bu qararğa şikâyet bermege azırlana. Men ana tilinde ep çıqışta bulundım. Bütün nasıl vaziyet 22 sentâbrde edi añlattım. Tercima oña tercima etti. Qadiy diñledi, diñledi epsini, politsiya hadimi degeni onı köz ögüne alayıq. Onıñ içün maña size 750 kümüş ştraf. Mahkeme 26 fevral işinde qabaatlanğan Ali Asanovnı apiste qaldırdı. Tünevin keçirilgen mahkeme toplaşuvında advokat Edem Semedlâyev, Asanovğa nisbeten apiste tutuv usulı ev apsine deñiştirilmesini talap etti. Lâkin qadılar buña qarşı çıqqan. Ali Asanov keçken sene aprel ayında yaqalanğan edi. Onı 2014 senesi 26 fevral künü kütleviy qalabalıqlarda iştirak etmekte qabaatlaylar. K sojaleniyu, Prokuror byl protiv, Teessüf ki, er vaqıt olğanı kibi, prokuror qarşı çıqtı. Menim beyanatıma diger advokatlar da qol tuttı, lâkin mahkeme, bir şey deñişmedi dep, apiste tutuvnı qaldırdı. Qadılarnıñ fikirine köre, sanki dersiñ, Alide eki vatandaşlığı olğanı içün Qırımnı terk ete bile eken. Onıñ ahlâqiy ve beden alı yahşı, o mert ve sebatlı insandır. Ayser Cemilevge nisbeten memuriy közetüv belgilenmesi lâğu etilgen. Bunı advokat Nikolay Polozov bildirdi. Qararğa köre, Hayser Cemilev Ukraina vatandaşı olaraq azat etilgen soñ Rusiye territoriyasını terk etmek kerektir. Polozovnıñ sözlerine köre, Hayserni yarın Astrahan koloniyasından azat etmeliler. 2013 senesi Hayserni muqaytsızlıqnen insan öldürgeni içün yaqalap cezalağan ediler. Yarın onı azat etmeliler. Qayda qaytacağını o özü ve qorantası belgilemek kerek. Rusiye qanunlarına köre, o avgust ayında Ukraina vatandaşı kibi tanılğan edi. Şu sebepten azat olunğan soñ Rusiye territoriyasında bulunmağa aqqı yoq. Qararğa köre, o nasıl memleketniñ vatandaşı olsa, o memleketke ketmek kerektir. Men bilesem, Hayser Qırımğa barmaz, çünki anda oña havflı. Rusiye akimiyeti onı esir olaraq qullana bile. Qırımğa Türkiye siyasetçi ve iş adamları keldi. Olar arasında Erdoğannıñ ağası olğanı da bildirile. Umumen eyyetke 22 kişi kire. Musafirler işğalci akimiyeti iş adamları ve qırımtatar halqınıñ liderlerinen körüşmege planlaştıra ekenler. Belli olğanı kibi, iş ziyareti Russkiy mir ideologı Aleksandr Dugin tarafından teşkil etildi. Musafirlerni Qırım birligi areketiniñ yolbaşçısı Seytumer Nimetullayev qarşıladı. Prezidentimiz qırımtatarlarnı aqlağan qararını köstermege isteyik. Qırımtatar tili devlet tili olğanını köstermege isteyik. Biz barışıqta yaşamaq içün qurulğan şeylerni kösterecekmiz. Çoq yıl devamında qurulmağan Cuma Cami qurulışını kösterecemiz. Bunen beraber, Hanlar sarayı ve Qarılğaçlar yuvasını köstererik. Vaqıt tapıp kelgeniñiz içün teşekkürler bildirem. Kelip sizlernen körüşkenime pek quvandım. Yatırım yapmağa imkânımız olğan saalarğa yatırım yaparıq, türkler ve Qırım sakinleri arasında bağ qurmağa isteyik. Qırımdaki Meclis yolbaşçılarına körüşüv aqqında eyyet azaları muracaat etmegen. Bu aqta Meclis reisiniñ birinci muavini Nariman Celâl bildirdi. Onıñ sözlerine köre, türk eyyetiniñ temsilcileri kimni qırımtatarlarnıñ liderleri olaraq belgilegenini bilmey. İşğalci akimiyeti davet etilgen eyyetlerni vasiyleştire. İşğalci akimiyetinde olar yanına şübe olmağan oñaytlı subetdeşlerni yollay. Olar er şey güzel, iç bir problema olmağanını aytacaqtırlar. Bu körüşüvler semereli olacağına inanmayım, lâkin ümüt etmek ister edim. Bu saatqa azır olğan soñki haberimiz edi. Nevbetteki ukrain tili haberlerinen Eskender Memetovnı qarşılañız. Men ise sizlernen yarınğa qadar sağlıqlaşam. Körüşkence.